Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ dans une ville umi qqaren une ville fleurie. Ville fleurie, quatre étoiles i s-fkan. Teččur d ijeǧǧigen. Ttɛawaden-as ijeǧǧigen, ttjur-is diɣen ack-itent. Donc wagi c'est un musée. Leɛmer nesɛa musée di tmurt-nneɣ nekkni. Nesɛa musée timeqbert-nni umi qqaren timeqbert n ccuhada i Tizi Wezzu. Semman-as le musée. Déjà interdit akk ad tkecmeḍ ɣer daxel. Voilà. Acercur n waman. Awa d asdegdeg, testeɛfuḍ. Ad yesteɛfu lmux-ik. Surtout ma tettwaliḍ akka ijeǧǧigen. Toutes sortes. Aha, Ǧiḥbuḍ. Ah, ya Ǧiḥbuḍ. Amek akken neqqar, tekkseḍ akka yiwet, ad zewǧeɣ, ur tzewǧeɣ ara, ad zewǧeɣ, ur tzewǧeɣ ara, ad zewǧeɣ, ur tzewǧeɣ ara, ad zewǧeɣ. Akken neqqar zik. Ad tekkseḍ tawriqt. Alamma tufiḍ-d, ad zewǧeɣ. Ad d-afeɣ, ur d-ttafeɣ ara, ad d-afeɣ, ur d-ttafeɣ ara, ad d-afeɣ, ur d-ttafeɣ ara. Neqqar diɣen takit ma ak-truḥ lḥaǧa akka. Ak-truḥ lḥaǧa akka deg wabɛaḍ imekwan. Attan neqqar-as af-d, af-d a cciṭan, a yefka aṣurd ameqqran. Af-d, af-d a cciṭan, a yefka aṣurd ameqqran. Nekkni entre-temps ad nettnadi. Ama tt-id-nufa, ṣafi cciṭan nekkni yenfeɛ, yettɛawan-aɣ. Mačči am wagi n Waɛraben, mačči am cciṭan n Iɛerbuben. Ak-qqaren cciṭan n Iɛerbuben iketteb ala ayen n diri. Tikwal ak-inin d cciṭan i t-yettawin, tikwal ak-inin lmalaykat i xeqqat i iketben. Nna-yak lmalaykat yiwet tayet gauche, ad tekteb seyyi'at, tayet droite, ad tekteb lḥasanat. Incroyable, mais vrai. Daymi ẓẓayit tuyat-iw. Aql-ik iniɣ. Aṭas n lmalaykat i iketben seyyi'at i yellan ɣef tayet-iw. Tidak iketben lḥasanat ruḥent wwint lkunji. Jamais xedmeɣ ayen yelhan i ddunit-iw. Ah, ad tt-nger yemma-tneɣ, ma nekkni d lǧens. Netta ttkellixen Iɛerbuben avec n'importe quoi. L'imagination akk n ddunit. Anwa yettamnen yes d Leqbayel? Xaẓer, xaẓer ijeǧǧigen, xaẓer. Ulac seyyi'at, ulac lḥasanat. Ur ttxemmimen ara akk ɣer seyyi'at n lḥasanat. Ad ẓẓun Ǧiḥbuḍ, ad ẓẓun. Ziɣ d ayen ssen Ǧiḥbuḍ ki nessen. Dɣa d ayen limite. Muqel ttejra-agi daɣ, ẓer n wacu-tt. D tamelḥant, d tacebḥant. Ma ẓer acu-tt tagi, aytmaten, ssineɣ ara nekkini. C'est très joli, hein. Agad Rebbi tura, amek tura? Anti d tamurt deg inselmen, yerḥem baba-k? Ayen taɣ-id. Anti d tamurt deg inselmen? Ad truḥeḍ ad teqqimeḍ, ad testeɛfuḍ. Asteɛfu-inu akk. Eh oui. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab. Atan ucercur nniḍen n waman annect-ilat. Ack-it. Iwa. Qqimen akk ass ttxeṣṣiren ɣef yiman-nsen. Ack-it. Tamurt imeɛnen. ttjur, leḥcic azegzaw. Agi tura wid ixeddmen ttfaɣen-d, setten dagi, ttɣiman setten pendant la, au lieu ad iruḥ s axxam neɣ acu, ad d-yawi sandwich, ad yeqqim ad yečč. Ḍaɛer d asdegdeg. D afelleq ay atmaten. Akk ad nesɛu akk i tudrin akkagi. Ad tteffɣent akk tlawin msakit. Surtout tigi ur nezwiǧ ara, tigi yebran. Ad tteffɣent ula ad ttɣimant kan deg uxxam. Tid iburren diɣent. Tilawin yesɛan dderya ur xeddment ara. Ad awint dderya-nsent akka ar daxel lpark. Ad rtiḥent ciṭuḥ i ẓẓwic-nni n wexxam. Surtout ma tesɛa argaz d aṭaɛṭuɛ. Ad tetturẓ aqerruy-is s Leqran dinna. Waqala Rasul. Awet-as ad tesker tura. D acu-tt akka ttejra-agi da? Jamais ẓriɣ-tt akk. D acu-t akka wagi da? Jamais ẓriɣ ay atmaten lecɣal am wigi. D acu-tt akka wagi da? Awet-as ad tekker. Toutes sortes d'arbres akk. Ayen i d-ifka Rebbi akk à la nature, fkan-as lqima, fkan-as, nekkni ad ntabaɛ aɛerbuben aɣ-sserɣayen, mi walan tazemmurt kan ad s-fken times, mi walan ttejra kan ad s-fken times. Nesɛa amadaɣ, les forêts, d leɛǧeb acek-itent. Uɣalen ula d iferki-nni ur t-id-ttekksen ara, ur ẓriɣ ara acuɣer. Bac ad ṣṣabuṭin l'économie n tmurt. Wamma deg iferki nesɛa le liège, akken i s-teqqarem, axnac. Neččur, neččur i tmurt. Zik-nni, nek la plus grande usine d'Afrique, deg win deg Iɛekkuren i tella. Le dépôt-ines deg Iɛeẓẓugen. Eh oui. Ɛna d ula d itbiren msakit. Ur ttḥerriken ara akk. Ula d itbiren d leḥbab lɛibad. Tanemmirt-nwen. J'espère tḥewsem-d akka ciṭuḥ yid-i. Tanemmirt. Ḥuddu ḥunnu fell-awen.